6 te, verse ami 17 and 18 puri dibole mon ase. Praise the Lord. Hallelujah. Aru ami la sister para koa nishina, 25th te ami khan service thakibo. Kha la bi bunai na khabo, etu karne apni khan khobor bi dibi, aru khobor nidishe hoile bi ahibi de, koi kena dibi, jani bole di ase. Praise the Lord. Agar log mani para hati mari bole ase. Dangor hati ase de. Praise the Lord. Praise the Lord. Tin bar praise the Lord ne. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ami puri ase. And Elisha prayed and said, "Lord, I pray, open his eyes that he may see." Then the Lord opened the eyes of the young man, and he saw, and behold, the mountain was full of horses and chariot of fire all around Elisha. So when the Syrian came down to him, Elisha prayed to the Lord and said, "Strike these people, I pray, with the blindness," and strike them with the blindness according to the words of Elisha. Praise the Lord. Hallelujah. Etia ami khan saishe koile toh, tai khan eneka jaga te pahunchi jaise. Tu eneka jaga te pahuncha etu la time te Syrian khan logote Israel khan toh larai kuri thaka laga ase. Eneka kurina thaka time te, eneka jaga ekta te pahunchi ja piche te, tai khan toh pahunchi kena, tai khan humai kena, uthishile morning te, etu te servant toh, tai para uthi na saishile, pura mountain toh, ekdum pura camp toh, dushman khan para kheri loise, surround kuri loise. To surround kuri kena thaka para, tai tu uthi kena sai kena bishi bhoi lagise. Aru etu bhoi lagi kena master logote jai kena Elisha logote koise, "Sabi, ami khan ke dushman para sob kheri loise, moikhan te etu upai nai, eku chance nai, etu jabole karne, polabole karne, aru etu bachibole karne eku chance nai," koi kena koi dise. Tu etu koa time te Elisha para koi, "Apni na etu nasabi, ami khan logote Isor Jehovah para thaka tu hi sabi," koi kena etu koi de. Etu piche te, etu tai dikhi kena eman bhoi lage, eneka bhoi lagi kena thaka time te Elisha para pratna kore. Aru pratna kora toh, pratna kurise Isor logote, "Isor, aji apni para etu servant ke, etu tai ke suku khuli dibi, aru dikhi bole dibi. Apni laga takot tu ki ase, kineka ase, jani bole dibi," koi kena Elisha para pratna kurisile. Etu laga suku khuli de, atma laga suku khuli de, aru suku khulisile, etu ekdum horses khan aru chariot khan ekdum jui, ekdum fire hoi kena, iman army of the Lord toh etu pura tai khan ke surround kuri kena thaka laga tu dikhi paise. Eneka kuri kena Elisha para pratna kore, pratna kore, "Suku anda kuri dibi, ena kurina tai khan ke harai laga kuri bole dibi," koi kena etu pratna kurise. Sob tele etu Elisha para pratna kuri nishina, Isor para suku toh anda kuri kena jiti bole dise. Etu laga kotha ase ami khan. Yate ami khan saishe koile, aji ami khan saishe koile dunia te things are happening the way we never expected to happen. Dunia te ami khan saishe koile toh ami khan akhan kura nishina etu happen hoi ase. Etu bhal hobo na ki etu biya, etu bhal hobo na ki etu dera, etu bhal hobo na ki etu dukh, etu problem, difficulty aha laga ase. Eneka laga situation ami khan laga jiban te thaki ja ase. Ami khan aji Isor na thakishe koile, Isor ami khan logote nai koile, Isor ami khan laga atma te, ami khan Isor laga morom toh experience kura nai koile toh, ami khan laga life te bi bhoi laga atma para ami khan ke dhuri bole ase de. Bhoi laga atma ami khan laga life te ahi bole ase. Aru ami khan etu bhoi tu ki hoi koile toh, ami khan laga jiban te ketiaba toh ghatna ahe, problem ahe, difficulty ahe, challenges ahe, problem nahi nohoi, challenges nohoi. Ami khan etu laga life tu toh ami khan ekta khushi na thaka laga ami khan face kuri thaka laga ase. Etu ami khan saishe koile toh. Etu karne ami khan nijor laga mangso laga bhabna te para nohoi kena, Isor logote ami khan close thaki kena, Isor apni jon logote, etu apni jon logote ki ase, etu manu khan ke bi dikhai dibole laga, etu Isor para apni ke ami ke aji humai dia ase. Apni laga life para, apni laga pratna para, dunia te manu khan ke Isor morom tu, Isor takot tu dikhai dia laga. Isor apni ke chola laga manu ekta hoi kena manu khan bi Isor laga morom te aha laga ekta jiban hobo lage ami khan. Praise the Lord. Hallelujah. Kile mani hobole ase to, eneka hobole ase. Dushman ase dunia te. Alag alag life, alag alag jiban ami khan age piche kura time te, alag alag phale para ami khan la life te ahi kena khiria time te, apni ki kuribo? Kineka kuribo apni? Kineka react kuribole ase? Because sometimes ami khan la loved one, ami khan la brothers and sister, ami khan la family te, kitiaba toh ami khan akhan kuri thaka time te achanak pra kiman dukh problem ahi jai. Kiba chinta, kiba dukh, kiba rasta bon hua laga, khushi na thaka laga, dunia sai kena ami khan discourage kura laga bi hoi jai. Khandan family sai kena ami khan mon thanda hua laga bi hoi. Kunba bi eneka hoise, ami bi eneka hobo na ki? Kunba bi eneka hoise, ami la jiban te bi eneka hobo na ki? Eneka laga ami khan la bhabna te ahibo, aha nai koile ahibole ase. Face kura nai koile face kuribole ase, brothers and sister. Etu laga time te ami khan ki kuribo lage? Strong thakibo lage ami khan. Praise the Lord, hallelujah. Strong thakibo lage. Pratna kura manu ekta hobo lage. Pratna te pra ami khan jai thaka laga ekta hobo lage. Mujbut hobo lage. Because prayer is the only key. Pratna tu hi chabi ase to. Ami khan laga dushman khan hoile bi, ami khan laga ghor te hoile bi, ami khan laga family khan hoile bi, ami khan laga brothers and sisters khan hoile bi, kitiaba toh takhan eneka loi kena ami khan laga ghor te khushi naha laga, ami khan laga life te boya aha laga bi, eneka bi ani dibo. Nohole bi apni eneka face kuribo. Aji apni tai nishina ekta servant para ekta face kura nishina, apni face kurile, what will you do? Apni ki kuribo? Apni laga jiban te problem, difficulty, challenges aha time te apni kineka kuribo apni? Isor thaka nai koile ami khan toh naparibo toh. Nosto hobo toh, discourage hobo toh. Nohole bi wrong decision lobo toh. Ami khan niche te jabo. Ekta bhoi laga jiban ahi jabole ase. Apni laga life te, apni laga jiban te, ami laga jiban te, eneka situation aha time te, eneka circumstances aha time te, apni ami strong thaka nai koile, apni ami strong hoi kena Isor logote para bera nai koile toh, apni bi, ami bi discourage hobo toh. Nohole ami khan jitibo napara laga bhoi laga ekta para ami khan dhuri lobole ase. Etu karne apni ami eneka laga situation te, eneka laga circumstances te, apni laga bhabna use nokuribi, apni laga idea apni use nokuribi. Kile eneka hoise na, kile eneka hoi ase na, ki karne ase na, etu apni etu question kuri nathakibi, nohole bi etu apni answer bisari nathakibi. Apni nijor laga takot bhabna para apni etu end kuribole, nohole bi etu hatai dibole apni koshish nokuribi, napari jabo apni ami. All that ami khan kuribole thaka tu eneka laga time te, eneka laga situation te pratna kuribo lage to. Isor logote ami khan loi jabo lage. Because answer tu Isor logote ase to. Isor para ami khan logote answer dibole tai para ami khan ke koi kena thaka. Etu hi ami khan para yad kuri kena biswas para ami khan Isor logote loi jabo lage. Aru jodi apni etu napari kena thaki ase koile, apni laga jiban te, eneka laga jiban te age piche kura time te, apni Isor laga manu nathakile, Isor laga manu khan logote nibiraile, Isor jana, Isor para use kura manu khan toh close nathakishe koile, apni life te face kura time te, apni life te challenges, problem, difficult situation aha time te, apni nijor laga bhabna para toh right decision lobo napare, eneka laga situation aha time te, Isor manu khan logote osor te apni nibiraishe koile toh apni answer napala bi hoi jabo pare. Hoile bi moi kobole mon thaka toh, Isor manu logote apni bira toh in vain nohoi de. Isor manu logote apni close kura toh in vain de nohoi de. Isor manu osor te apni mili kena age te jai thaka toh in vain de nai de. Apni ke suron nakhilabo de. Apni ke thanda kuri kena apni ke harai nidibo de. Elisha laga servant tu hoile toh ahi kena ulai kena saishile, ekdum army khan phota kuri kena thakishe, dushman khan toh. Iman bhoi lagise, ki kuribo koi kena polai kena jaise toh. Ami khan laga life te bi enika hobo lage. Apni laga life te apni dukh pa time te, problem pa, difficult time te, apni nijor pran hoi kena apni polai kena jabi Isor laga manu laga osor te. Tahan logote bira bi iman blessing ase. Tahan logote bira bi ashirwad ase de. Ami koi thake, last time bi ami koi thake. Abraham ke Isor mate, Lot ke matia nai. Hoile bi Lot para Abraham logote bira para, Isor para Abraham ke iman bless kore. I mean, Lot ke iman bless kore, Abraham ke bless kura time te. Hoile bi tai para ketia, tai para tate para ulai kena, jai kena tai ekela alak thaki jaise. Aru tate para tai business kuri kena Sodom and Gomorrah punchi jaise. Aru tai jai kena thaka time te iman prosper hoise, iman prosper hoise. Hoile bi tai mangso te he, mangso la bhabna te thaka para. Ek din tu dushman khan para ahi kena sob tai la maiki bacha etu kiman ki ki ase sob tu loi kena dushman para jai jaise. Etu karne Abraham para huni kena tala train army khan loi kena khedai kena wapas ani dise. Aru wapas anise hoile bi wapas ania piche te bi same place te buhi ja laga. Same place te buhi kena thaka para tai etu jaga te ki kurise, etu kuri na thaka, jamai na thaka, sob tu toh sob cholai kena khatam kuri dise. Aru tai laga maiki bi tai laga life jai jaise. Eneka laga ase. Ami khan ke Isor para ami khan ke morom kura, ami khan la life te bless kura tu na pahoribo lage. Abraham logote biraise toh, aru as long as Abraham logot thaka, as long as tai tate thaka tak toh eku hua nai. Hoile bi Sodom and Gomorrah jaise, tate jai kena thakile bi, Isor laga manu logote para alag kurina thakile bi, ami khan Isor laga manu khan ami khan ketiaba te eki logote nathaka laga bi thaki jai, situation para alag alag, ketiaba te family, ketiaba te baba ama, ketiaba te church para, ketiaba te ministry para, ketiaba te pastor reverend para, ketiaba te khandan para, loved one para alag kurina thaka laga bi thaki jai. Hoile bi, wherever you go, apni kot thakise koile bi, Isor manu logote para alag church para, alag ministry para alag kuri kena, dusra jaga te apni jai kena kam kurile, business kurile bi, kheti kurise koile bi, Isor ke apni napahoribo lage. Isor naam ucha kuribo lage, witness kuribo lage. Isor para bless kura, apni ke morom kura, uthai dia, protect kura tu napahoribo lage. Aru apni jodi pahori kena thaka time te, apni life te, apni life te problem, difficulty ahi jai. Lot nishina, dushman para loi jai. Hoile bi aru Isor para apni ke, ami ke morom kura karne etu khan la hath para murai nide, khatam kuri nide. Bimar para, garib para, chinta para, dukh para, pap kam kura para, Isor pahori ja para, ami khan ke ekbar bar murai nide. Sob manu ke Isor para chance de ekbar ekbar. Sob manu ke. Hoile bi ami khan la time te toh bar bar Isor para ami khan ke chance di ase toh. Ghurai kena ahibole, ghurai kena wapas ahibole karne. Aru ami khan ke ghurai kena wapas ani de. Hoile bi ami khan ghurai kena wapas ani, bless kure, heal kure, deliver kure, ami khan ke bachai de, restore kure, renew kure. Hoile bi still ami khan itu biya dunia mangso ichha de thaki ja para. Ami khan la dunia, ami khan la jiban, ami khan la ki ase sob harai ja la thaki jai. Lot bi eneka hoise toh. Ani dise hoile bi tai tu Abraham logote wapas jane toh. Sodom Gomorrah thakise toh. Etu karne Isor para Sodom and Gomorrah sob cholai dise. Tai kiman jama kurise sob khatam hoise. Ekta tukra bi lobole para nai. Tai la maiki bi rasta te harai jaise. Eneka laga ase. Ami kobole mon thaka toh, stay with the man and the woman of God. Stay with your parents. Pratna kura baba ama, pratna kura bhai bhoni kokai, friend khan logote apni Isor para chola manu logote berabi. Aru jodi apni takhan logote para alag hoise koile bi, kute jai Isor para chola, itu Isor para chola kena apni ke bless kura, itu Isor ke apni napahoribi. Isor logote strong thakibi. Eneka hoise koile apni tate kute thakibo, Isor para tate bi miracle kuribo toh. Hoile bi Lot para kam kura nai, ekta bi, ekta tukra bi kam kura nai toh. Ekta tukra bi bhal kam kura nai toh. He didn't even preach and teach or witness or testify. Etu karne Sodom and Gomorrah sob toh khatam kuri la ase. Aru tai logote ki ase sob khatam kuri dia laga ase. Aru tai la maiki Isor para aru privilege dise, piche te ghurai kena nasabi de, age jai thakibi de koise. Jai thaka time te piche te ghurai kena saise, tai toh pathor laga nimok hoi jaise, pathor laga nimok laga pathor hoi jaise, tai life toh khatam hoise toh. Etu nishina ami khan bi Isor para ami khan ke humai di kena ami khan ke wapas ana time te apni aru ghurai kena dunia laga ichha te najabi. Isor para apni ke maaf kura piche te, heal kura piche, bless kura piche te, prosper kura piche te, khushi dia piche, shanti dia piche te, apni aru wapas ghurai kena najabi. Aru apni ghurai kena ja piche te hoile bi dukh aha time te Isor para apni ke ki koi apni ja time te wapas apni piche te ghurai kena nasabi. Jai thakibi, Isor para apni ke bachabo toh. Eneka kuri kena Lot laga maiki toh haraise toh, khatam hoise toh, sob tahan laga dhon sampatti ekta tukra bi lobole para nai. Ura tai la maiki toh, ami khan Genesis chapter 19 verse 17, 26 puri kena saise koile tate pathor laga nimok ho jala ami khan ke dikhai ase. Etu karne ami khan janibo, Isor manu logote birabi bishi blessing ase de. Ashirwad ase de. Kiba dukh, kiba problem, kiba bhoi, kiba chinta aha time te, apni ke bachai de de, apni ke strengthen kuri de, apni ke bujibole janibole de de. Isor manu laga life tu eneka ase koi kena apni laga mon te ekta blessing ahi laga ase. Etu nishina Elisha laga servant bi ketia tai eneka situation dikhise, tai para, tai nijor para toh napara karne bholai kena jai kena Elisha logot koise, Elisha para Jehovah logote pratna korise, aru Isor Jehovah para, oh, tai laga suku khuli dibi koise, suku khuli dise toh, hallelujah. Aji ami khan bi enika manu hobo lage. Ami khan logote aha time te, ami khan laga baba, bhai, bhoni, kokai khan, khandan khan, family khan, colony khan, neighbors khan, dunia khan, letra jai kena dukh, chinta, bhoi, situation biya, circumstances biya, challenges face kuri kena tahan ki kuribo, ki nokuribo, tahan la life te kintu confusion laga life te thaki ase, problem life, dukh laga life. Ketiaba ami khan la mota, ami khan la maiki, ketiaba ami khan la bacha, ketiaba ami khan la chokra chokri, ketiaba ami khan la baba ama, ketiaba ami khan la friend, loved one, ami khan laga close friend, ami khan la loved one khan enika situation face kuri kena thaka time te tahan pra ami khan logote aha time te apni logote answer nathakise koile bishi mon dukh ase de. Kun kun hoile bi dunia te apni logote aha time te apni answer dibo para. Apni laga Isor jinda Isor ase. Apni biswas kura tu in vain te nohoi. Apni pratna kura in vain te nohoi. Apni Isor ke matia, apni Isor laga naam pra jai thaka in vain te nohoi koina manu khan ke jani bole dibole karne. Hallelujah. Aru dikhi bole, aru biswas te, morom te, shanti te ahi bole dibole karne apni bi tayar kuri ready thakibo lage. Elisha nishina, hallelujah. Hallelujah. Elisha nishina ami khan bi pratna kura, pratna kura, Isor logote strong thaki kena, relationship thaki kena, apni pratna kura, apni answer kuri kena, tai khan bi, "Oh, pastor laga Isor to, oh, etu member laga Isor to, etu brother, sister, auntie, uncle laga Isor to, hosa Isor ase ho, hosa ase ho, moi laga situation eneka time te, moi eneka bhoi te, moi eneka chinta te, moi eneka dukh te thaka time, moi eneka bimar te, gari te, moi pap te andhera thaka time te, tai logote jaisile, tai pra ami ke hikai kena pratna kurisile, Isor pra ami laga jiban te kam kuri dise, dikhai dise, bujai dise, protect kurise, bachai dise, jiti bole dise, eneka laga Christian hobo lage de ami khan bi. Hallelujah. Eneka hobo lage. Eni nam pra ami khan jaise, ahise, eneka nohoi. Hoile bi apni kuti dhura ekta manu, apni ke sai kena manu khan, tan family khan pra sai kena Isor la morom te ahibo para, Isor la takot janibo para, Isor la blessing te ahibo para, healing deliverance ahibo para. Etu Christian ekta hobo lage, etu ekta jivan hobo lage, etu ekta life hobo lage. Hallelujah. Isor pra ami khan ke matia tu eni apni ke bless kuri kena, khali apni ke deliver kuri kena, khali apni ke healing di kena, rasta khuli tu khushi di kena, shanti di kena, khali salvation di kena apni ke rakhi kena heaven te loi jabole karne nohoi to. Heaven te loi na ja, apni salvation pa piche te, born again hua piche te, Jisu lua piche te, apni forgiveness and healing deliverance pa piche te, apni ke dunia te rakha tu le to, tai laga glory, tai laga mahima tu, tai laga ujala tu reflect kuri kena, apni laga friend, family, kunba khan dunia te na bachile, bachi bole dibole, tahan bi Isor la morom te ahi bole dibole karne Isor pra apni ke aji etia etu humai ta rakhi ase to, hallelujah. Purpose and plan pra rakhi ase to. Eni apni ke bachai kena, maaf kuri kena, healing, deliverance, salvation di kena rakhia nohoi to. Apni la jiban te Isor pra etu dia piche te, etu dunia te, aru bi apni ke kote te pra matise, etu jaga te, you are called out from the world to be in the world. Dunia pra mati kena, dunia te kile rakhi ase koile to, tai laga budli te witness kuri kena, kunba manu life na bachi kena thaka, kunba manu dera te, andhera te giri kena, chinta pra, bhoi pra, gari pra thaka khan bi Isor morom te ani dibole karne apni ke rakhi ase to, hallelujah. Hallelujah. Etu karne apni eni simple church member ase, Christian ase nokobi. Apni tu Isor pra alag special anointed kuri kena tai la kuti dhura laga atma bacha laga karne apni ke matise to. Etu karne Isor pra Elijah ke mate, Elijah Isor la kam kure. Enika kuri kena Elisha ke tai kheti kura time te jai kena etu mantle pelai kena tai ke mati loi to, aro tai ahi kena tai ke serve kure to. Elijah serve kure to, Elisha ke serve kure to. Tai la piche te birai to. Elijah laga piche te Elisha pra birai birai kena Elijah ke uthai kena loi jai time te Elijah la double portion tai laga upor te ahe to. Hallelujah. Hallelujah. I will encourage you, brothers and sisters. Look for a man and a woman who are used by God. Isor pra chula mota maiki, friend, brothers and sisters logote apni birabi. Apni la upor te bi blessing ahibo, atma te bi, mangso te bi blessing ahibo. Aji moi testimony dibole mon ase. Ami khan laga brother Acham yate ahi kena ase, chuti ahi kena ase. Tai Government College pra graduate hoi kena yate ahi kena first ministry ami khan start kura time te yate tu hoile tu ghas khan ekta bi nai, bishi gorom ase, light bi nai. Ahi kena yate fasting kure. Aru fasting kuri kena, fasting kura laga din te khotom nohoi kena interview jaise to. Aru tai select hoise, kam paise to. Praise the Lord, hallelujah. Etu karne tai ami khan ke yate sponsor, dui bar, tin bar crusade bi sponsor kuri ase. This time bi ahi kena ami khan ke modot kuri ase. Ahi kena tai fasting kuri ase. Nijor ghor te na jai kena Isor para bless kura karne. Angwa chame kor dibi to. Etu ase de, hallelujah. Buhibo. Clap mari dibo de, praise the Lord. Tai yate ahi kena na jai kena fasting kuri kena interview jaise. Olaise to, etu karne tai bhal kam kuri ase aro. Chuti pua time te nijor ghor te, dusra manu jai na ghor te enjoy kuri thakibo to, family khan logote. Hoile bi yate ahi kena, bohi kena, Christmas bi yate manibo. Fasting kuribo, fasting kuri ase. Isor age kuri bole dile de, Isor para bless kuri to. Hallelujah. Khali nohoi de. Ami khan la sister ka, dibi de par. Tai bi exam dise, chuma pate. Praise the Lord. Dikhai dibi apni la face tate. Praise the Lord. Clap mari dibo de. Praise the Lord. Buhibi. Ahi, tai koise, kina kuribo na, ami exam bi interview bi ase. Ahibi, pratna kuribi. Pratna kuribi, fasting kuribi, pratna kurina pothabo. Select hoise to, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, congratulations na thaka. Select hoise, yate tai jabole ase. Isor ke ki kuribole dile na, ini khali nohoi de. Ini chin kuribi. Isor para ami enika manu ke bi use kuri kena ami pratna kuri dia para Isor para tahan mili kena pratna kura para tahan la biswas para Isor para rasta khulise bole to. Ami ke use kuri ase bole to. Ami ke use kuri ase bole to, apni ke bi use kuribo to. Aru ami ke ami logote nohoi kena, ami logote nahile bi, ami ke use kuri ase bole, ami laga Isor logote apni jabi na. Ami laga Isor logote apni close kuribi na. Praise the Lord. Hallelujah. Enika bless kuribo, apni suku para nidikha dikhibole dibo. Apni hat para cholabo napare thaka cholabole dibo. Hallelujah. He will prosper you. Enika laga life ase de. Etu karne apni bi, ami bi, ami khan laga life tu enika life thakibo lage. Bacha khan para, khandan para, family para, friend para, dunia para, confusion thaka time te, problem, difficulty, bimar, garib, chinta, ki kuribo, ki nokuribo, decision lobole napare, bhoi ekta ase. Enika laga time thaka time te, family khan para, apni logote aha time te, apni encouragement dia para, apni encourage kura para, apni kotha, apni para counsel kura para, apni para advice dia para, apni pratna kura para, tahan la mon te shanti aha laga, blessing aha laga, tahan laga atma laga suku khuli di kena, Isor laga morom tu dikhibole dia, experience kuribole dia laga jibon ekta hobo lage. And that's what Isor para apni ke, ami ke aji matise to. Ami khan ke koise nohoi. You may be thinking like this is in Old Testament. But the New Testament te Jisu para bi koise to, John chapter 14 te, verse 12 te bi koi kena ase. Isor para koise, "Verily, verily, I say unto you, he who believes in me will do what I have done, but greater than that he will do, because I go to my Father." Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. See, Isor koise to, hosa bi hosa ami apni khan ke koi ase. Kun para ami ke biswas kurise, loise, biswas kurise, palan kuri ase. Etu khan para ami ki kurise, etu kuribo paribo. Hoile bi, but greater than this they will do. Ami kuria para bi dangor kuribo paribo. Enika koise to. Hallelujah. Praise the Lord. Etu Isor kotha ase to. Not to Christian, but to only who kun huni kena, biswas kuri kena, palan kurise, etu khan ke ase de. Not to all Christian. Sob Christian khan ke nohoi de. Sob Christian khan ke nohoi. I was just sharing yesterday also. Just because Christian la gana kura para, fellowship pratna te ja para, Isor laga manu ase bi kobo napare de. Just because ami khan church te jai kena church member gana kura para, just because etu kura para, ami khan bi Isor manu ase, Christian ase, koi kena jai kena gana kura para, Isor para chola, Isor manu ase, ena bi kobo napare. Ami khan Isor kam kuri ase koile to, ami khan Isor manu ase koile to, Isor para koise, etu yat kuribo lage. Hosa, apni Isor manu ase na nai? Matthew 7 te apni puri na sabi. Verse 20 te. "You will know them by their fruits," koi kena ase. Tai khan guti dhora para apni khan janibo, tai khan to ami laga manu ase na nai. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Guti dhora te janibo koise to. Apni life te bi ahibo ek din to. Apni laga ghor bhitor para apni shadi kura nai koile ek din shadi kuribo to. Maiki loa nai koile lobole ase to. Nohoile bi kitiaba toh apni life te situation, circumstances ahibo toh. Enika laga time te apni logote answer nathakile, sorom ekta ase toh, apni Christian kura, pratna kura, church jai kena member kura, apni Christian declare kura toh. If you cannot give a solution, apni etu tahan ke answer dibo napare, tahan la problem solve kuribo napare koile toh, apni ami Christian kura toh eku matlab nai toh. Company te tahan ke employ, tahan ke appoint kura toh company te. Employee appoint kura toh, workers appoint kura toh, ene khot nokore toh. Company te tahan ke select kuri kena appoint kura toh, tai khan problem solve kuribo napara, solve kuribo pare kore karne tahan ke appoint kure toh. Company te appoint kura khan, tai khan problem solve kuribo naparile toh kam na ulai dibo, kam na useless ase. Office te apni ke kam di kena apni office la kam kuribo napare koile toh kam nai toh. Etu karne ami khan bujibo lage. Isor pra ami khan ke matia toh sundur hobole karne nohoi de. Sundur kuribole karne nohoi de. Church ghor ministry sundur hobole karne nohoi. Guti dhuribole karne ase. Hallelujah. Hallelujah. Member kuribole karne ami khan ke matia nai. Hoile bi ami khan disciple kuribole karne matise. Against nai member kuri. Kote ki church member kuribi, kuribi. Hoile bi khali member kurile nohobo. Guti dhuribo lage. You must be a disciple. Disciple laga matlab tu, you do like Jesus, walk like Jesus, move like Jesus, speak like Jesus, bless like Jesus, touch like Jesus, hallelujah, heal like Jesus, hallelujah. Hallelujah. Etu karne ami khan sob manu guti dhura manu hobo lage. Elijah pra pratna kurise, tai laga suku khuli dise toh, aru saisile army of the Almighty God dikhise toh, hallelujah. Hallelujah. Khali etu hi nohoi, dushman khan kiman jon aise, sob ke jiti loise toh, hallelujah. Hallelujah. Ami khan bi jitia manu hobo lage. Jitia manu khali blessing karne hi nukuribi, khali ashirwad pale, healing pabole, deliverance pabole karne hi nukuribi. Hoile bi Isor pra ami khan ke kowa toh forgiveness paise hoi, Isor pra dibo chinta nukuribi. Apni laga mangso laga needs, apni laga living laga needs, apni laga survival karne apni kapur pindibole, job, blessing lagi ase. He understood. Apni ke understand kuri ase, understood ase. Apni la life te apni manga toh eku, there is nothing wrong. Hoile bi khali blessing hi mangi thakile nohobo. Hoile bi apni la atma te Isor la presence thaki kena, atma te mangso te bi blessing pa laga blessing te apni ahibo lage. Apni la atma strong hobo lage. Whatever situation ahile bi, I know my God is with me. I know God has done. Etu laga din, etu laga mohina, etu laga sal te bi Isor pra bless kurise. Aji bi, aha din te bi same Lord ase. But if he has done the great things in the past, he will do it today. If he is doing today, he will do it in the future. Etu apni laga life te etu biswas thakibo lage, jai thaka laga. Hallelujah. Etu hobo lage. Enta khali blessing lagile nohobo. I bishi khushi pai etu Romans chapter 8 verse 32. I love the Bible verse. Romans 8 te 32 te eneka koi kena ase. Hallelujah. Praise the Lord. Yate ami puri dibole mon ase. Romans chapter 8 verse 32. Romans 8:32. He who did not spare his own son but delivered him up for us all, how shall he not with him also freely give us all things? Hallelujah! Praise the Lord. Ekta khushi ase de. Baba toh dunia, akas, Baba Jisu Pavitra, there are three, there is only one God, three in one. Na, three in one ase. To tahan toh le toh dunia toh bonaise. Dunia bonai kena, ami khan ke bonai kena, tala sas di kena, atma di, ami khan ke rakhise. Aro ami khan ke rakhi kena, dunia te malik kuribole disile. Ami khan ke malik pra ami khan ke in charge disile. Ami khan Isor ke pahori jaise. Malik ke pahori jaise. Dunia laga malik, apni laga malik, apni sas loi thaka tu Isor pra dia laga ase to. Manu laga sas nohoi to. Manu pra dia, gahori laga, guru laga nohoi to. Isor laga dia. Isor pra dia laga ase. He breathe, koise to. Genesis te tai laga saas, atma, life dise. And we became a living being. Jinda thaka laga manu hoi jaise koise toh. Aru ami khan ke bona toh, tai pra kiman ki bonaise etu khan sai kena thakibole karne in charge ami khan ke di dise. Malik bonaise dunia te. Etu piche te tai sob bonaisile. Ami khan toh pahori jaise tai ke. Ami ghor ekta building, eni kotha kotha building bonaise. Aru etu building te house rent khan ahina thake. To house rent thakia to moi pra ki decision loi etu hi tai khan manibo lage. Aru moi laga decision te nathakise koile out. Enika ase to, hoi na nohoi? Kunba manu house rent thaka khan, apni khan manu ke house rent dia khan, apni la kotha namanile to khushi pra bhangabi, bhangabi. Eta manu kobo to na, window khan bhanga, dorwaja bhanga dikhi koile ta. Aru ahi kena house te thaka manu khan pra, malik pra, "Ki kuri ase?" koisile. "Moi la khushi," koile na. "Wa, apni malik ase?" "Hoi." Ena koisile, apni khushi pabo? Napabo to. Ulai dibo to. Ami khan ke thaki bole disile, malik ke pahori kena hisab te bi nai. Eneka hoise koile tu khushi napabo to. Ami khan la Isor to ami khan ke eneka rakhisile, sob manu nijor la line te jai jaise. Kiman pratna kuri thakile bi New Market jaise koile tu sob ke pahori jai de sob manu. New Market te adha ghonta karne jhagara kuri, kuri, kuri kena second hand te punchi jai. Aro kitiaba to bishi jhagara kuri kena Isor ke pahori jala thaki jai. Na, New Market jaise koile tu bhal hoise, kunba khan tu jhagara kuribole mon thake. Ami khan la life te eneka thakise de. Isor ke na pahori ja manu khan. Nijor la khushi te jai kena sob manu norok jabole thakise. Hoile bi, ami khan ke bonaise, ami khan ke malik kuribole dise, hoile bi pahori ja pra. Ami khan dukh paise, norok jabole thakise hoile bi, Baba pra aro bishi morom kuri kena na, tai la bacha ke pathaise to. Romans 8 verse 32. "For he did not spare his own son." Tai la bacha ekta bi narakhi kena, ami khan karne pathai kena, ami khan la jaga loi kena, ami khan ke bachai dise, life dise, eternal life. To ami khan ke eternal life dise koile, blessing dise koile, numuria la jivan dise koile, tai koi ase to, apni khan ke etu eternal life dise koile, to harai kena thaka jivan to wapas ani kena dise koile, apni khan dunia te thaka time te apni khan ki lagi ase, free pra nidibo koise to. How will he not give us all things freely? Absolutely free. Praise the Lord. To apni kile chinta kuri ase, khali life mangso karne bhabna kuri thakibo na ki? Apni la life tu le tu Isor laga blessing, Isor la presence bishi important ase de. Hallelujah. Isor apni life te thakibole dibo lage, malik kuribole dibo lage. Apni malik nokuribo lage. Bishi manu ami khan malik kure to. Hoi, mukh te pra tu le tu Jisu, Jisu koi. Aya, apni malik ase. Jesus is my Lord, Jesus is my Lord. Jesus is my Lord, Jesus is my Lord. Moi la chutu bacha bi kuri thake to. Eta khan etu najane. To ami khan Jisu ke malik koi ase, hoile bi malik kuribole nede. Kote apni tai ke malik kuribole dia apni? Kun manu Isor ke malik kuribole de na? Etu khan tu le to Bible te thaka manu khan ase. Isor ke malik kuribole dia la matlab tu le to yate hi thaka khan will never go out of this Bible. Etu la Bible pra bahar te na jai. They only do what Bible says. They only speak what Bible wants them to speak. They only see what God wants them to see. They only live a life that God wants them to live through this Bible. Tera ase koile tera, sida ase koile sida. Yes is yes and no is no. Etu pra bishi bahar te jabole purise koile to sob biya ase koise. Etu karne ami khan bi Isor laga morom te bira manu hobo lage ho. Aro ami khan family te, colony te answer manu khan pra sai kena, "Aya, alag ase de, etu aunty, etu uncle to. Etu brother, etu sister to alag ase de. Tai logote jaile, tai logote biraile, tai logote thakile, ami la chokra, ami la chokri, ami la baba, ma, kokai, aunty khan logote, tai logote thakile alag ase de." Etu hobole dibi de. Hallelujah. Praise the Lord. Etu ta life hobo lage. Etu karne James chapter 5 te koise nohoi, 15 and 16 te apni puri sabi na. Hallelujah. A prayer of faith will save the sick and will heal and will save them from destruction. And if he has sinned, his sin will be forgiven, koi kena ase. Praise the Lord. Hallelujah. Etu tu Elijah laga life te koi kena koi ase de, Elijah laga. Elijah bi apni ami nishina ekta manu thakishe. Tai para pratna kurishe, taila pratna te Isor para kam kurishe. Tai pratna kuribo, tate para rukhai dibo, tai pratna kuribo, tate para khuli dibo. Enika laga life to Elijah laga life te para happen hoishe. Etu nishina, aji moi kobole mon thaka to, apni ekta jivan thaka to ini nohoi de. Apni para pratna kura para manu laga suku, manu laga life, manu laga jivan, manu laga rasta bon kura khan khuli dia laga ekta hobole dibo lage apni bi. Hallelujah. Apni eku kuribo nalage. Strong, Isor logot kotha te para thaki kena, Isor logot kotha para bahar na jai kena, Isor to malik ase koi kena koi thaka khan, Isor kotha para apna bhabna, mon sob dhuri kena, atma te thaka manu khan. Manu khan para ki ki tu hoile, apni iman nabab kuri bole bi nai. Pratna kuri dibi na, Isor para miracle kuri dibo to. Hallelujah. Praise the Lord. Pratna te bishi dakor ase de. Hoile bi etu pratna bi na, Isor kotha ami khan logote nai. Jisu nai koile etu bi hukti nai. Jisu thaka manu Christian ekta hobo lage. Dunia jitia la ekta life hobo lage. Pratna para jitibo de. Apna life te bi ahibo de. Kitiaba to apna mota, kitiaba to apna maiki, kitiaba to apna bacha, chokra chokri, kitiaba to apna papa ama, bhai bhoni kuni khan, colony khan ahibole ase. Aru etu time te apni answer dibo na parile, apni pratna kuri kena tahan la life te khushi shanti nani chukile, ekta mon jokhom hoi to, rasta bon hoi jai to. Etu karne ami khan etu janibo lage. Jisu Krista para John chapter 11 te 42 te puri na saise koile to, khara kuri kena pratna kuri to, khara kuri kena, ada para khara kuri kena pratna kura to situation bhal te thaka nai de. Etu situation to bishi ekdam dangor biya situation thakishe. Etu laga time te ki ase bole, Lazarus to muri kena 4 din hoishe. Tomb te ase, cemetery te ase tai. Muria la jaga te. Aro muria manu ke tate jai kena thaki to manu eman jama ase. Aru Jisu para tai khara kuri kena pratna kuri to, "Baba, apni ami la pratna uthai dibi na," dhanyabad di ase. Aru moi pratna kura to, for these people, for the sake of these people. Itu manu khan eman jama kurina thaka khan karne ami pratna kuri ase de. Aru apni hosa ami apni la bacha ase koi kena, apni para ami ke pothaise koi kena jani bole dibole karne pratna kuri ase. Aru pratna kurise to. Aru pratna kurisile, Lazarus to jinda hoise to. Praise the Lord. Hallelujah. Apni khan la ghor te bi eneka thakibo de, kunba. Apni khan la life te bi, apni khan colony te bi. A dead man, a dead woman, a dead brothers and sisters. Isor na jana, andhera te, garib te, jinda te, dukhiya te, dawai khai, mutu khai kena, khushi na thaka laga, uthibo na pare, jabo na pare, confusion te. What will you do eneka la time te if you're not strong? Apni la pratna para tahan la life change ho, apni la pratna para tahan Isor la ghurai kena, apni la pratna para tahan deliverance pai kena, apni la pratna para, apni la morom para, apni la biswas para, Isor apni logot thaka para, apni etu kam kuria para, tahan la life bi change kura manu ekta hobole dibo lage to. Hallelujah. Bishi manu ami khan ke observe kuri thakibo to. Church ase, Christian ase, kineka ase, observe kuri thakibo to. Iman manu jama kurina, manu ase dikhi to, 4 din hoise, eneka. Aru sob na jama kurina, kunba khan kandi ase, kandi kena thaki ase. Hoilebi Jisu para koise, "Baba, apni ami la pratna hunai diyo, tai diyo, etu karne to moi dhanyabad di ase. And for the sake of these people, ami pratna kuri ase. Lazarus, come forth." Ulaise to, hallelujah. Hallelujah. Ulai jaise to. Apni bi, ami bi ekta pratna kura manu ase koile to, pratna te dabo thaka manu hobo lage, nam para nohoi. Hallelujah. Pratna te bishi dabo ase, pratna para na para eku nai to. Aru all that Elijah para, Elisha para kuria dile to, he saw his master doing. He saw the, dikhise to, dikhia para tai bi pratna kuri kena, Elisha para, Elijah la piche te nuchuri kena jaise to. Aro tai la mon te rakhise, ek din to moi bi, moi la master nishina hobo. Ek din to moi bi kuti dhora manu hobo. He did not give up. He keep going. Jai thaka laga, piche te piche jai kena, Elijah ja piche te, Elisha ke Isor para chulaise to. Ami khan saise koile to First King chapter 17 verse 21 to 24 puri sabi. Famine laga time te tai ekta widow la ghor te jai. Aru jai na thake. Aru etu ghor te thaki kena tai khai. Aru pratna kure. Miracle bishi dangor hoi jai. Nusuke tahan laga etu daba kha laga to. Etu laga time te bacha ekta thakise, bacha to muri jaise to. Aru etu maiki para koi, apni etiya ahi kena ami khan ke ena kuri dise, ki ki koa para. Elijah para bacha to loi kena upor te jai kena pratna kure. Ekbar pratna kurise, Isor para answer kura nai. Hoile bi tai kiba kura nai to Elijah para. Then he began to pray again. Pratna kurise tai. Duibar pratna kurise, Isor para answer kura nai. But he did not give up. Hallelujah. Tinbar pratna kurise to, after three times, etu bacha laga atma to wapas ahise to. Jinda hoise aru bacha to ama ke dise. Aru ama para koise, aji moi janise, you are truly a man of God. Hallelujah. Ami aji janise, hosa, apni tu Isor Jehovah laga manu ase. Apni la kotha para ola tu hosa ase, koi kena koi de to. Hallelujah. Ekbar pratna kurise, hua nai koi kena give up nukuribi. Duibar pratna kurise, give up nukuribi. Keep going, keep moving until God answer your prayer. Apni give up nukuribi. And I know some of you yate, ami la mon te atma para kotha kuri ase, apni pratna give up nukura para Isor para apni la ghor te kam kuri ase de. Hallelujah. Apni iman dukh pai kena, iman sorom khai kena thakile bi, biswas aru pratna give up nukura para, Isor para apni la ghor te kam kuri bole start hua ase to. Hallelujah. Give up nukuribi. Apni la pratna para miracle kurise koile, manu khan, apni ke hosa, apni ke Isor la manu ase, tahan witness kuribo to. You will not witness, they will witness about you. Apni para koi kena naberabo, apni Isor laga naam para kuti dhura manu hoise koile to manu khan para etu dikhi kena, apni to hosa Isor manu ase koi kena witness kuribo to. Hallelujah. Praise the Lord. Let other people come looking for you. Let other people come. Apni la osor te ahi kena, apni ke bisari kena ahi kena, apni la mukh para, apni la life para, apni la hath para, apni la jivan para, tai khan opor te Isor morom to ani dia laga ekta jivan hoi jabi. Hallelujah. Praise the Lord. Enika manu hobo lage ami khan. Aru aji Isor para ami koise, "Verily, verily, I say unto you, he who believes in me will do what I have done, but greater than that he will do, because I go to my Father." Jisu para ki kurise? Jisu para dunia thaka ki kurise? Ami khan sob manu Bible para ami khan jane. Ami khan mangso para thaka nai, hoile bi atma para Isor kotha para ami khan jani bole dise. Isor para ki kurise ami khan sob manu huni kena ase. Aru etu Isor para koa ase, apni khan hosa bi ami ke biswas kurise koile, ami ke receive kurise koile to, ami ke loise koile to, apni khan para ami ki kurise etu kuribo paribo. Hoile bi etu para bi dangor kam kuribo paribo. Kile ami Baba logote jai ase, apni khan to ami laga behalf ase. You are not, but hoile bi misunderstand nukuribi. Etu verse te misunderstand. Just because he said you can do greater than me, that does not mean you are greater than Jesus. Jisu para bi dangor kam kuribo paribo koa la matlab to apni Jisu para bi dangor nohoi. Hoile bi kile dangor kam kuribo pare? Because the greater one is living inside of you. Jisu, sobse ucha Jisu to apni la bhitor te ase koise to. Etu karne apni Isor laga naam te dangor kam kuribo paribo. 1 John 4:4 koise, "Greater is he that is in me and he that is in the world." Hallelujah. Etu karne apni logot etu Isu thakise koile apni paribo, Isu thaka nai koile apni kiman chilaile bi kuribo naparibo. Aru Isu apni logot ase koi kena apni la mukh para koa manu khan toh Isu kotha para bahar najai. Ami khan la mukh para Jisu ase koise koile bi Isu kotha palan nokura khan toh guti nodhore. Etu karne Jisu para koise, apni khan ami ke morom kurile, ami la kotha apni khan logot thakibole dibi. Eneka hoise koile Baba para morom kuribo, aru ami khan ahi kena apni laga jiban toh ami khan la ghor banabo koi kena John 14 verse 23 te ami khan ke koi kena ase. Hallelujah. And so when you have Jesus in your life, etu la matlab toh apni Jisu kotha toh huni kena napahori kena palan kora para Jisu apni te ase. Hoile bi huni kena pahorise koile toh Jisu toh khali muk te ase, apni logot te nai, apni logot te nathakile guti nodhore. Etu karne ami khan etu bujibo lage, janibo lage. Hallelujah. Hallelujah. Aru ketia bi apni chance nidibi dushman ke. Because Satan laga plan dangor, tai laga weapon tu discouragement ase. Satan para dangor weapon chulai, the discouragement is the greatest weapon used by the devil ase. Aru apni discourage kuri ase koile toh, you are not living according to the word of God. Apni logot discouragement ahi ase koile toh, Isu kotha para nathaka para ase. Temptation ahibo, trials and difficulties ahibo. Hoile bi Isu kotha thaka manu khan toh ami khan jiti jai toh. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Etu karne apni bi, ami bi Elisha nishina hobo lage. Apni pratna kura para, apni la ghor te, apni la family te, apni la colony te, apni la loved one te, Isu la morom toh ani dia laga, dushman khan ke jiti bole dia, eneka nohoi, dushman khan ke ami khan para jiti lua laga life thaka laga hobole dibo lage. Hallelujah. We're in the last days ase toh etia. Let other people see Jesus in your life. Apni la life te dikhi bole dibo Jisu toh. Isor para apni loina kam kuribo. Aru Isor para apni ke ami age te koa nishina, chinta nokuribi. Apni ke salvation dishe, bachai dishe, forgive kurishe, redeem kurishe koile, apni laga mangso laga darkar bi kile free para nidibo? Dibo toh. Apni mota bhal lage, dibo. Maiki bhal lage, dibo. Shadi kurishe, bacha nai, bacha bi dibo. Praise the Lord, hallelujah. Apni porial ke khotom hoishe, dibo etu bi. Apni job lage, etu bi dibo. Khali apni Isor logote close kuribi, strong hobi, hallelujah. Sorom nikhilabo, nudhokabo. Isor apni ke matishe, tai para provision bi dibo. Hallelujah. Ketia bi Isor para sorom nakhilai toh. Ami etu jaga te, yate aha time te toh le toh, iman dukh paise de. Yate aha time te, jungle ase toh, dukan sob toh. Sap ase na, ki ase, iman letera aro rasta bi nai. Iman dukh thakishe. Aro yate aha time te, iman jungle te Isor, manu toh nahibo bola. Iman jungle ase, aro light bi nai, rasta bi nai. Bishi mon bikhaishe. Moi la maiki toh le toh koi thake, morom para bacha Nathan toh 3 mohina aha time te loi kena ahishe. When baby Nathan 3 months thaka time te, light bi nai, fan bi nai, bishi gorom. Aro tate para jai kena, rosi o phale para tani kena anishe, bhangi jai. Nahe, ete punchi ju kule toh current nahe. Fan bi eneka hoi thake. Fan lagai jai. Bishi dur para aha para. Aro manu khan toh rosi iman dangor dangor lage. Ami khan iman patla para ane. Adha rasta para power khotom. Te punchi na de. Staff khan bi bishi dukh para eneka kuri thake. 3 saal piche te etu jaga te light ani dise de, pratna kuri kena. Hallelujah. Hallelujah. Etu piche te manu khan ghor eman bonai loise. Eman khushi ekta. Etu toh rasta bi bhal para banabole ase. Hallelujah. Manu nahibo na ki? Mangso te para bhabna kurise de. Hoile bi Isor para apni ke pothaise koile, Isor apni logote vision dise koile, provision bi diye de. Sorom nikhilai de. Bira la ghor kinare thakise ami khan. Aru yate Akalo Pani ke in charge dise. Fan bi iman chutu ekta. Thrrr kuribo. Mota khan yate buhibo. Aru yate bhat bonai yate kinare. Ephale chutu ase, apni sabo pare service khotom hoi kena. Kitchen yate kure. Ami yate thake. Bishi mon bikhai toh. Pratna kuri kena. Manu khan jama kuri kena ghor bonai dise. Praise the Lord, hallelujah. Church bi bonai dise. Isor ke dise bole Isor para sob ready kura toh etu ase de. Ketia bi in vain hobole nidibo. Sob manu bisasi khan mukto kuri kena uthai dise. Etu karne apni ke Isor para matia tu eni nohoi de. Christian kuribole de eni nohoi de. Pratna kura manu khan de eni nohoi de. Hallelujah. Etu apni bujibi. Wherever you go, you should be a light. Light hobo lage. Ekta ujala. Manu khan para dur dur para apni bisari na, apni la bacha khan, mota khan para, maiki khan para, "Aya, khuri ketia punchibo na, ki logote, tai logot thakile alag, tai logote birale alag, tai logote buhile alag, eneka hobole dibi. Nohole ta ami khan Isor para nachalai ase koile ta, sundor ase hoile bi thik, loose character thik. Etu aunty tu jatra biya, jatra biya, thu, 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 thu. Etu uncle tu, etu brother tu dikhile jatra biya howa laga. Smart ase, sundor ase hoile bi, hey, shh, snake ase de. Eneka hobole nidibo lage. Ami khan la life tu, dur para thakile bi, juli nathakile bi na, pastor ase. Pastor ahise na? Muk para hi hoi kena, ahibi na, pani bi khabi na. Hoile bi kun bi nokoi de, Colin thaka manu khan. Etia tak hoile bi ani de. Na, namatile bi ani de. Moi dry fasting loi thakise, kali porson. Ya, kali tu ki khabo na, bhabna kuri thakisile. Iman murgi. Anda ani dise. Murgi aro anda. Anda tu murgi para dise na, ki para dise na. Lekin iman dangor ani dise. Ami khan la neighbor para. Sister Sansa bini para. Ani na dise, mari na khaise, khabo napare, khotom nohoi, staff khan ke bi dise. Khabo napare, kali rati bi khaise. Praise the Lord, hallelujah. Isor jane to, Isor para ami khan la life to bhal para thakile na sob manu ekta khushi pai de. Ahibi na, pani hoile bi khai kena jabi na. Eneka na. Aru jaise koile pani tu nikhilai. Chaha khilai, roti khilai. Praise the Lord, hallelujah. Hosa kotha koa ase de. Etu karne ami khan hosa Christian hoise, hosa biswasi hoise koile tu Isor para use kura manu Christian hobe. Nohole tu ini nam para kura tu kam nai tu. Ekta mitha nai tu. Ekta khushi nai tu. Hoile bi hosa koa ase, Isor manu hoise koile ekta khushi ase. Ghor thaka time te bi khushi. Aru ghor thaka time te service lobole laga time nopuncha age te para iman khushi, ketia service laga time ahibo na, ketia fellowship jabo na, ketia pratna kuribole ase na, ketia eneka mon te ahi thake te rukhibo napari jai. Isor rakha nathaka para. Bahar te jale bi iman khushi. Praise the Lord, hallelujah. Kot kot jale bi ekta khushi thaki jai de. Etu life hobo lage o. Isor para apni logot te ahise koile to apni buhibo napari jabo. Isor apni logot thakise koile apni buhibo napari jabo. Sundur ekta ami khan ke dikhi jai to manu para. Aru etu sundur tu bahar laga outward appearance tu nohoi. Inward bhitor para ola to ami khan laga kana, there is a song, you know, we used to sing na. Let the beauty of the Lord be seen in you. Eneka ami khan gana kure to na. Isor laga sundur tu apni logot te para manu khan para dikhi bole dibi koa to. Etu sundur tu eyebrow, lipstick, Fair Handsome lagai kena juli thakile bi na thakile bi kom lagai kena etu nohoi. Hoile bi Isor ami khan gana kura to, let the beauty of the Lord be seen in you koa to le to, apni laga mukh para kotha ola time te, apni laga hat ja time te, apni kot te jai, Isor morom to tahan para dikhi bole dibi. Blessing, healing, deliverance, khushi, shanti pa laga. Apni logot te birai shibole aram ekta hua laga, khushi pa laga, ekta life hobole dibi. Etu koa ase to. Etu karne ketia Elisha para pratna kurise, suku khulise to. Aru dikhi bole dise to. Dunia te army thaka khan to, opor Jehovah laga army to hi bishi ase. Hallelujah. Hallelujah. Etu ami khan bujibo lage to, janibo lage de. Whatever situation that comes in your life, you have to know the situation. Etu para bi ucha tu Isor hi ase de. Situation, circumstances, etu para apni opor te malik kuri bole nidibi. Isor hi malik ase. And let him fight for you. When you speak the word, apni mukh khuli kena pratna kuri na, apni Isor logot te moto manga time te, Isor para no nohoi kena yes koa manu ekta Christian life thakibo lage. Hallelujah. Bless kura la bole dibo lage. Aji moi 51 years Isor para ami ke rakhi ase de. 51 years running ase ami. Ek din bi Isor para ami ke sor khela laga nai de. Dunia te ase, gulti hoi, tera hoi, hoile bi Isor para iman morom kure, bless kure, forgive kure, restore kure. Hallelujah. Aji etu karne apni bi ki situation ase bi apni pratna kuri kena, apni la pratna para ghor te khushi shanti aha laga, family te, apni laga sibling te, apni laga parents laga, apni laga bacha laga, apni laga ghor bhitor te, kam te, business, Isor para answer kura laga life thakibo lage de. Aru etu apni etu pratna answer kura manu hobole dibole mon ase koile to, Isor kotha apni huni kena, napahori kena, apni la bhabna para mon te rakhibi. Aru etu apni Isor kotha huni kena, napahori kena mon te rakhile, that will make you righteous. Sapha manu ekta hoi de. According to word, Genesis, Abraham believed in God and he was counted as righteous koi kena ase. He was not righteous. Abraham tu righteous manu nohoi to. Abraham tu sapha manu thaka nai to. Abraham tu ekdam biswas logot righteous kuri na thaka manu matia nai de. Litra jaga para mati kena tai ke ulai loise aru tai ke matia time te tai para huni kena biswas kura para Abraham ke righteous matise to. Hallelujah. Praise the Lord. So etu karne James 4, James 5 verse 15 and 16 bi koise, apni bi Isor kotha huni kena napauri kena, ete para ete ani kena biswas kurise bole, that makes you righteous. Sapha manu. Aru apni righteous hoise koile, apni la pratna tu effective ase. Manu hajar hajar manu para kena pratna nokurile bi, khali apni ekla para pratna kurise koile bi enough ase. Avail much. Avail much means enough. One man righteous, one woman prayer of righteous man and woman is enough. James 5 verse 16 and 17 te purna ase. Hallelujah. Etu karne ami khan bi eni nohoi kena hosa kuribo lage. Huni kena pauri ja laga nohoi kena, huni kena palan kuri kena, Isor para apni la pratna honor kura, answer kura, aru Isor para reveal kura, sopna para, vision, dreams and revelation para apni ke reveal kura laga ekta manu hoi kena. Aru ki ki hobole ase, nohoa age te para ki ki hobole ase, apni la life te, apni la ghor te, apni la family te ki ahibole ase, sopna para, vision para, dream para, Isor para apni ke answer kura laga ekta manu hobi. Aru apni ke reveal kurise koile to, kali ki hobole ase, porsu, etu khan reveal kura time te bhoi nokuribi. Kiba dukh, problem, bhoi nokuribi. Eneka hobole ase, etu karne tayar kuribi, ready kuri kena pratna kuribi koina, ami khan ke jitibole dibole karne dikhai de. Sopna te, vision te, dreams te, revelation te. Amos 3 verse 7 te koi kena ase to, God will not do anything without revealing his secret to his own servants. Hallelujah. Praise the Lord. Apni la ghor, apni la mota, apni la bacha, apni la maiki, apni la baba, ama, colony te, bosti te, church te, ki hobole ase? Isor manu, sapha te, Isor kotha para sapha te thaka manu khan, pratna nokura age te para Isor para tai khan ke sopna para, aru pratna kurile reveal kure, aru tai khan ke reveal kura, tai khan para jana koi de, pratna kuribo, muribole, dukh, chinta, accident hobole thaka bachai de. Hallelujah. It's a wonderful God. Etu karne apni ke sapna te vision dikha time te bhoi nokuribi. Isor para ami khan pura bishi pratna kuribi. Aru apni fight for your family. Aru etu fight pratna, fight a good fight of faith. Hallelujah. Hallelujah. And as you fight, lay hold of that. Apni ke dhoribole dibi Isor kotha para. Paul para koa nishina, I have fight a good fight of faith, and I finished the race, but I still keep the faith. Hallelujah. Paul koise to, ami bhal larai kurise. Aru etu larai to mangso te para nohoi. Isor kotha, atma te para ami larai kuri kurina jaise. Bimar bhal kurise, rasta khulise, church banaise, Christian banai dise, nubuja khan bujibole dise, rasta dikhai dise, healing kurise, deliver kurise, anoint kurise, tahan ke bless kurise. Aru bi larai kuri kena khotom hoa piche te bi, I still keep the faith. Etia bi ami logote Isor ase, Isor kotha ase. Hallelujah. Hallelujah. Etu hobo lage. Come on, let's all stand together. Ayo.